Ado kabar gembira. Apo dio, Yai? Besok Lebaran. Alhamdulillah. Kagek bae pas ngumpul, nak baru ke sano aja. Cuma Arif, kamu jangan nunjuk tahu. Kamu galak nunjuk tahu itu. Panjang, panjang ini ya. Macam kemarin, depan samping rumah, kerok. Kadang pula dia tahu. Samo-samo tahu bae lah gitu. Yuk, jadi sak mano, Yuk, kalau kamu buat takjil, baru nak nyiapke buko, nak sahur? Ai, dah itulah yang aku pening tu, Cek. Tiap hari nak masak, nak apo-apo nak disiapke ni, belum nak becucian piring, belum nak beberes lah. Iyo, beberes. Balik arisan tu. Mak ini bae. Tidak, mak ini bae, dak usah pening. Cak mano kalau kito berdayake laki kito? Kan laki kito lagi WFH. Apo dio? WFH tu. WFH itu bahaso lenggesnyo work from home. Oh, bahaso, bahaso kerennyo, begawe dari rumah. Oh, iyo, bagus itu. Minta bantu laki. Iyo, capek itu. Sekali-sekali ya. Apo dio bapak-bapak kato kau yang online-online? Apo ngumpul dio tu? Rombongan ngan BTS. Lah? BTS. Apo dio lokak lo siang ni, mumpung bini lagi keluar. Katik rumah kamu ni? Katik. Aman berarti dak? Aman, aman. Iyo, iyo. Ado gak galak lokak? Cewek. Lewat sini lah budaknyo, yang cantik budaknyo tu. Pokoknyo lah cocok lah buat kakak. Galak. Ado WA-nyo. Berani ya, apo, Kak? Iyo. Ayo tu dalam tu. Pergi, aman. Aman. Ya, kami kita ke sana. Tahu aku arti BTL ibu ni. Bapak tetanggo sebelah. Oh, galak ngerumpi. Itulah gawe. Sudahlah, pelah. Kito nak siapan takjil pulo, kito panggil laki. Iyo, iyo. Iyo, masak pelah. Ah, iyo. Itu nah cewek. Atau kau cewek? Bukan belakangnyo. Apo kau galak dengan cowok itu? Lajulah men kau galak. Itulah budaknyo. Mantap memang. Nah, payu, Cek, nak mampir. Iyo, kito. Ado laki kito, Cek. Nah, lagi ngumpul ruponyo mereka. Kumpul, kumpul. Oi, Ba, Ba, lah sore hari ni masih bae. Rumah. Rumah aku ni. Ayo lah. Eh, laju ini. Laju mano, Jo? Laju lah. Ini dah balik lagi. Ayo lah, iyo, iyo. Yo. Tahu hari lah sore. Nak buko apo idak? Iyo, Pak. Iyo, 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 iyo. Lewat masak. Iyo, iyo, Pak. Tu ado laki aku jugo. Bang. Kurang jatah ni. Balik yuk. Udah sore. Ayo, Yang, balik. Nah, galo-galonyo. Balik duluan ya. Oh, iya, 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 iya. Mari. Nah, payu, Cek, kalu nak mampir. Oh, iyalah, jadilah. Yo, payu. Assalamualaikum, ya. Yo, samo-samo, Cek, kito kok rumpi lagi. Masih. Yo, cerito lagi. Ganti, Bu. Yo, dah. No, apo digawe kini di sini? Kurang jatah gitu. Kelompok gitu. Assalamualaikum. Salam. Bentar lagi. Bubar. Tuan rumah suruh masuk. Ah, takjil pulo itu. Pagi. Izin dulu ya. Sini, Nen. Ah, iya, iya. Ini untuk gue. Tapi Apa itu? Tadi panggil. Ayo. Paksa. Ayo. Gitu. Nah, itu dia. Ayo, kita itu. Tuan rumah lah balik. Ayo. Balik kan, sudah. Jadi kita berdua. Sudah, kita balik. Laki kita aman, dak? Iya, dak ngerumpi. Yuk, yuk, baik. Kita panggil Kak Iwan deh. Kita sekalian ngabuburit, apa macam mano? Habis dari rumah Kak Iwan, kita ke Kiai Budi. Ya. Oke, siap. Jadi, daripada supaya rame kita. Oke, lanjut. Ada kita bertiga, Wan. Oke, oke. Assalamualaikum. Salam. Yuk, ada Kak Iwan dak? Kak Iwan di dapur. Lagi masak. Pete kangkung. Basing bae masak. Lagi kejut makan kelinci, Mat. Oh iya. Kelinci yang mana? Ngapa, Mat? Ajak ngadu burit, eh bukan, ngabuburit. Hewan. Pi, ayo dulu, Pi. Mau kumpul tu, tolongi mami tu masak. Apa sih yang tidak untuk kau saya? Mana? Tunggu gawe selesai. Masak, eh. Assalamualaikum, ngape, Roy? Ini, ngabuk rumput. Ayo, melok ngabuburit sini, nah. Iya, oke. Kenapa? Eh, agek dulu nak mano-mano. Ada dulu pempek di belakang. Ai. Iya. Ah, potong-potong. Nyusul ya? Ya, nyusul aja ya. Nyusul ya? Iya, iya, lanjut. Kagek, kakak lagi ngereweng rumah dulu. Ah, kamu ni kagek, belum kelar kamu ni. Ada kabar gembira. Apa tu, Yan? Besok Lebaran. Alhamdulillah. Dak lagi kita bikin takjil. Berarti aku nak nunjuk tahu rumah aku dulu kabar gembira ini. Ah, sip. Yolah. Nih, nih, ada kabar. Apo? Kabar gembira. Kabar apo? Besok Lebaran. Aneh-aneh be, dapat kabar dari mano papi tu? Ai, papi ni semenjak puaso jadi halu. Dapat kabar dari mano papi ni? Sejak kapan Lebaran? Guys, ke tempat biaso sekarang. Guys, itu dari mano kabar itu tu? Ya, aku telepon mata-mata aku dulu ya. Telepon lah. Halo. Waduh. Iya. Ditunda, Cok. Ditunda Lebaran. Iyo. Ditunda sampai kapan Lebaran tu? Ditunda sampai habis puaso. Ayah, semenjak bulan puaso ni saro nian cak nemui budak duo ikok ni. Anu, ya. Kiai Budi ngerewangi bininyo. Kak Iwan makan itu kelinci. Ado apo kumpul-kumpul ni? Ah, nak aku deket nian ni cak ni. Ado lokak apo kumpul-kumpul ni? Oh iyo, ajak-ajak Pak RT men ado lokak ni. Yang lain mano rombongan ni? Tahu, semenjak puaso ni, caknyo saro nak kumpul. Nah, gawat. Ay, aman aku punyo motor bini itu, mano galak aku. Lemak kau katek bini. Tahu, kalu cak bini Kak Iwan, ketimpo penyet kau. Ni cak Kiai Budi bininyo, cak Nia itu, kayak si Amang kalu ini. Ngoceh. Ngoceh. Cak mano bunyinyo? Ya, sudah, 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 sudah. Kita Kito langsung bae ke rumah yo. Oke. Kalian aku ngundang untuk tausiah dari Ustaz seberang bae. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, beres. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, ngapo Pak RT? Assalamualaikum. Ado apo rame-rame ni? Iyo. Iyo, ado apo? Assalamualaikum. Nah, sekalian kito sudah kumpul galo mak ini. Aku ni ngundang-ngundang bapak-bapak, ibu-ibu untuk tausiah. Tapi aku ni bingung. Ya, kapolah kito-kito ni jarang lagi kumpul mak itu nah. Nak aku tanyo ke Pak Iwan kemano, Kiai Budi jugo kemano. Jarang yang kumpul kito ni sekarang. Ini bantuin rumah, mau rumah buat takjil, lamo rumah. Ya, Kak, ya? Oh, Pak RT. Iyo, Pak RT. Benar, Pak RT. Kesian Pak RT, rewang rumah. Apo bingung-bingung? Di sini kan ado kampung kuliner namanya Drive Thru. Ya, kito ke sano lah, mak itu nah. Lanjut di sano bae. Apo dio Pak RT Drive Thru tu? Jelas kali, tolong, Dik. Iyo, pening-pening. Ah, ya, apo dio, Pak? Nah, balik lagi nak jelaskannyo di aku ni. Oh, kito ni belanjo di pucuk motor langsung, mak itu nah. Jadi motor kito tu masuk langsung ke sano belanjonyo. Idak lagi nak turun dari motor, mak itu nah. Ininyo belanjonyo. Alhamdulillah, Kak Iwan. Jadi, kito dak perlu jalan kaki lagi, langsung dari motor masuk situ. Kak Iwan sedih. Aku katek motor. Ya, daripada kito ribut-ribut, kito langsung ke Drive Thru. Naik motor dewek-dewek. Kuliner Drive Thru 33, Kelurahan Plaju Ulu. Oke.